Watukufu mdungao ye matangazo ya Comores Hebdo, ngaso mdjini Ikoni leo, mercredi 24 juin 2026. Ngaridungao délégation ya UNESCO wadja hunu mdjini Ikoni, ha udja waone ze patrimoine culturel, ili zindjie harumwa ye classement mondial du patrimoine mondial. Apvo nge wakati nda unu wowo, wazade wo mdjini Ikoni, ne notabilité pia ngiyo pvanu, ne matangazo ya Comores Hebdo. Ngasi pvanu ha ulahiki ye délégation. Niyo irengwa ne notabilité na ne mairie ya Baba Yambwani ngwao pvanu. Ili walahiki ye madhwamana wanu. Na ne mudiri wahe CNDRS. Ye maire wahe Bambao. Ne député wahe Bambao. Ngwao pvanu ha ulahiki ye délégation inu. Table qui prend les décisions. Iyo namna kozi rakandza ramwoneseni mbapvi. Namna zendje mazendelea hunu mdjini Ikoni. Leo, mercredi 24 juin 2026, nous attendons une délégation de l'UNESCO pour la visite de la Médina d'Ikoni, qui entre dans le classement mondial, le classement de patrimoine mondial de l'UNESCO. Et voilà. Et représentant UNESCO hatru Comores, Docteur Badji Lafila, sawa Sullivan. Ili yadje yaone pvaha zendje mazinu. Iyo namna kozi rakandza rimwoneseni mbapvi. Ye namna zanu zindza himiliwa. Na shikoma sha Lanswiri sha shirema ngashendeleao. Ha utukuza zendje mazinu leo. Pvwadzima nele shama la UGC lo mdjini Ikoni. Shama mdzadze lahe maendeleo yo mdji wa Ikoni. Kamwambia no kana, accueil inu irengwa ne délégation, irengwa ne commission d'organisation. Ha ushahidi wahe ye maire wahe Bambao ya Mbwani, ne député wahe Bambao, ngwao pvanu. Ngamwona Madame Wahida nge pvanu. Ngamwone directeur wahe CNDRS. No mdji wa Ikoni djimobilisé ne Bambao ha utukuza ye délégation inu ili wafanye accueil djoka iwaswili djirma lazimu. Et je suis là pour aider dans la vie historique, pour montrer son patrimoine. Donc, ici, on va commencer par le Mlango wa Salama. Le Mlango wa Salama qui veut dire porte de la paix. Donc, Vous êtes invité à passer par là. Les guerriers, les guerriers. Ndo Mlango wa Salama, haiki tarehi pvanu wa Ikoni, eka ngwendo harumwa ze nkodo zo pvondze, wo pvira pvanu para Mlango wa Salama. Ikao ndo haniba mahatsa rangu aswilia. Hena mwaha ndo kaza hwandza yapvo, amba tsikaze toli wala tsikaze. Voilà, explication, mwambie bana. Donc, namna rambiwa he tarehi wakati wa Ikoni eka waroha ndo harumwa ze nkodo zo pvondze. Eka wasa onweze mpaka waroha, wo pvira pvanu, watawaza pvanu, wanyonge ndziya, ili watsahe. Dunga ya utsaha, wawaswili nkodo hawo. Wo para ndele djumba la Mlango wa Salama. Ikao ngilo pvala. Na Docteur Abdraouf nge pvanu, ondo arengao délégation inu. Salama, salama. Délégation ngenao. Délégation tsi ngesiyao. Sisi ngaribalao wadjeni. Rizunguseni pvanu endao. Wasaya ngwadao pvo Shadju, wasaya ngwadao Bishoni. Ili watukuze shughuli nundru. Iyo ni namna kwezi watukufu. Rakandza rimweneseni mbapvi ze ndjema zinu namna zarengwa hunu mdji wa Ikoni. Ngarudungao ye délégation ili rimweneseni e majumba ya tarehi yalo hunu mdjini Ikoni. Ngaripvira hunu mradju, waeneswe ze site, mana ngapvo site zilo hunu, za histoire ya Ikoni. Rishishiye pvo Shadju, harumwa le bango la Shadju, pardon. Rishishiye pvo Bishoni. C'est ici la place, la première place. Voilà. Voilà, inu site, miongoni mwa site historique de première place ya Ikoni. C'est un espace de rassemblement à ciel ouvert. Il n'y a pas d'assise, pas de... Muna madirisha kahali ya kama dzodzo. Tsayao. Ni zidaka. Sisi rizalwa harumwa nyumba dja zinu. Harumwa nyumba za zidaka. C'est beaucoup parce que Voilà. Donc à partir d'ici, on va vers une place publique où il y a une assise et les gens se rassembler pour prendre les grandes décisions de la ville. Il y a combien d'habitants à Ikoni aujourd'hui ? Nous sommes à Oui, Ikoni, on a à peu près 9000. Voilà, c'est un double. Pvanu ngaridombiye mapicha hatru wadjo rinda mbapvi ntsu shangaya. Ngarifanya jitihadi rishinde ri. Ngapvo site tsena tsena, waoneswa pvanu. Nde Fortaleza. Exactement, ça c'est le reste de la fortaleza. Construit par les... Construit par les... Ça, c'est histoire. Voilà. Ah, c'est l'époque. Dans quel siècle, ça ? C'est au 16e. 16e. C'est construit par les Portugais, le 16e siècle, hein. Fortaleza Ikoni. Voilà. Il y a des athars, les séquelles qui restent là. Voilà. Nganyi pvadzima ne mtrangazadji wanyu Agodan, Bahaudine Swift, directeur wa Comores Hebdo. Amnikaoni mapicha yanu. Ngarinjao harumwa ele bangwe la mwando. La première place historique d'Ikoni s'appelle Shadjou. Voilà les empreintes. Vous voyez ? Les minarets. C'est la Médina Ikoni toujours, hein. Il y a la première place publique. La première place publique construite à Ikoni. Ici, à Shadjou. C'est écrit en haut, là. Et ici, vous avez un symbole des guerriers de la résistance. Voilà, on peut en savoir, hein. Les guerriers de la résistance. Ce sont les outils des guerriers qu'on laisse, ça, c'est les empreintes pour montrer l'endroit. Ça, c'est un endroit historique. On passe. C'est bon, on passe. Interprète irongoa pvanu, urongoa pvanu we Ibtisa. Mwana wa fundi Jedmo. Ça, Ngaridjo harumwa libango la Shadju. Ça, c'est une ancienne mosquée qui s'appelle Mosquée Mbouja, celle-là. Elle servait au-delà de la prière, elle servait aussi d'école coranique, école religieuse. Ngasi place Shadju, ndapvo wa décoré wa sheze, wahantsi wa partie ya histoire, non? Amona na place Shadju ya décoré wa rengeziwa. Sha ngapvo na histoire ya kidja bomola ngio pvanu. Wazade wa Ikoni wadjimobilize, ngapvo walo Mbishoni, ngapvo walo Naziri, ngapvo wana dugele tengo endeleao. E shughuli inu ye délégation izinga rondo. Omdji wa Ikoni wadjimobilize ha notabilité, ha mdrumshe, ha mdrume. Ili wa accueillir délégation inu rondo. Mwambia nukana ni délégation UNESCO wakahudja wafanye visite harumwa approbation ya heze patrimoine culturel au niveau ya heze patrimoine mondial de l'UNESCO. Apvo nge na midji mindji, ngapvo Ikoni, ngapvo Ntsudjini, ngapvo Itsandra mdjini. Wandru wangu wazungusa hu pia, ne dhwamana wahe l'UNESCO pvanu Komori, kawe wakili ntsi yahatru harumwa Farantsa. Nando e docteur Badjira Fili nge pvanu ngudunge délégation ana kwa ana. C'est bon, ça va ? Bien. Ça va. Directrice. Pardon, pardon. Pvanu ngwaonesa nusu ya site historique pvanu. Ili waone e niveau ya histoire ya Ikoni. Washinde warambushiwa ka unu mdji wa tarehi. Unu mdji wandiso waha nyumba raha idja ka isima idja Komori. Ondroka waha Ntsahaya. Na tsi lehena mrika waka ushindo waha nyumba ya Ntsahaya. Mana Ntsahaya ika hundwa haswa ila kaupvulwa humbwani, na zigongo za kaupvulwa msiruni, mutru tsi bengama, ufanye hazi inu. Ngamwonao hazi iyo yapvo. Owasi uwo. Iyo Ntsahaya, na mtsanga wa mbwani. Ça résiste jusqu'à maintenant. Des siècles et des siècles. Hata nyumba tsiyo, ihundru na mizizi ngarao. Voilà. Inu dari, inu nyumba dari. Handu za mdru mwalimu. Ngendele kopala ka ushinge madji, ya lusimani, ngamwonao. Apvo tsi lipu hanusu. Hata. Yo nde namna histoire yaka, apva handu washinga makopa shimanga, otatoli nofunga. Voilà. Pardon, pardon. Voilà, nyumba tsiyo. Ngamwona le kopala he madji. Lika udonge madji pvala, pvena mna ile usiate ya ucho isima tshele daho. Voilà. Apvasa ngwafanya makopa ya plastiki na toli. Sha yala le makopa ka ushenge madji, ila Ntsahaya. Eze nyumba zinu ziwaha, raha idjaka, esima idja Komori. Ziwaha ha Ntsahaya na zigongo za kaupvulwa msiruni. Kapvadjaka hata zuma, kapvadjaka shuma, zila ziwaha pvatsina shuma, pvatsina ipeni, pvatsina toli. Ila Ntsahaya na zigongo na mtsanga wa mbwani, wa shingo. Ça résiste jusqu'à maintenant. Ngasi pvanu mdirini, ha? Pvanu waswili wana basi. Lazima rumonesani namna ritourneo. Ili mshinde mdo ona ze nyumba za kiaswilia. Ngamdjo monesani mbapvi. Ezi tarehi ngamwona zo nyumba pia za kiaswilia. Ngamdjo monesani talo shitsa inu ya kiaswilia namna kafanyiwa. Ili mshinde mdo elewa mbapvi. Voilà, ngamwona talo shihale tsa iyo. Bwe ngalikandziwao, lipvantsa haya lizingiziwa. Litwa mna décoration. Wona zindru ambao zidaka. Apvo mwoni hupva kama fuka uta zidaka. Il y avait pas valise. On met les habits dans le zidaka. Narudi harumwa ezi zawiya. Ka midji mindji kwatsina tarehi inu. Omdji wa Ikoni ngona zawiya Kadiri, na zawiya Shadhuli, na zawiya ya Rifan. Yo misihiri lo pvanu, ndo wana twarika hao, hena mrongo wa dereho yandzao. Inde zawiya Kadiri. Miongoni mwa eze misihiri ya stehi na sheo. Ye misihiri, o msihiri u. Inde zawiya ya Kadiri. Msihiri kao waha zamani. Alidjo mwanisani mbapvi, ngwadjo kaoneswa hunu. Ngapvo boroti, sha tsita makosha, ntsina wahina mwanisani. Kahali kapvadjaka béton, sha pvaka boroti, tsa izo. Tsa izo ze boroti. Ngapvo hala umiri, wandru hala ntsaho. Wandru wakule ntsaha ya. Ngarendao harumwa nyumba ya nkazi. Mais sont utilisés, changés pour accueillir. Linu jumba la ufaume, miongoni mwa ze nyumba, Palais Royal, za ho mdji wa Ikoni, za kawantsi ze sultana toujours, tsa iyo ya, mwabandu ha nkazi. C'est construit au XVIIe siècle. C'est construit au XVIIe siècle par rapport à l'histoire, hein. Mwinyi Mkuu, il était marié ici. Puis c'était la résidence des vizirs au début, au XVIIe siècle. Mais après, devenu la résidence du sultan Mwinyi Mkuu. Puis son fils aîné, qui était devenu roi aussi, roi Tibet, Mohamed Ben Sultan, il a résidé ici aussi. Ze ntsidao, ze ntsidao zila. Ze ntsidao ndo kanzi. Pvanu sari waswili harumwa ntsi de dju. Ani harumwa Palais Royal inu, idja accompagné na pvanu pvao ntsi de dju. Ntsi de dju, ndo pvahanu ikao wandru wafanya ze prise de décision zahe mila. Ina mndru ya tsufanya ada ikadjo kantsi pvanu barongo. Ce qu'on appelle ntsi de dju Ikoni. Kamba ntsi de dju Ikoni. Apvo pvahanu ikao mndru atsufanya ada ikadjo kantsi pvanu ya barongo. Wongo djandza hawa wana mdjeda kentsi. Shena mndru yafanya ada udja kantsi pvanu hatwe fikira hahe. Hauka bundji la ada ndzo lifanyiwa ludja pvanu ntsi de dju. Harumwa ezi pvandru za zingiza e palais inu, Palais Royal inu. Ye zingiza tsena ne zawiya Kadiri. Mwana zipvandre izo. Zipvandre izo kantsi yapvo, e ma notables, warenge décision ya mdji karari, décision. Apvo iyo hena mndru ikao kadjafanya ada. Tsimwambia ni ndro ikadjo kantsi pvanu. Apvo si watoto, si ukondzani. Ze décision zo rengwa pvanu rero wazo. Tsa iyo. Place ntsi de dju. C'est un endroit de prise de décision pour les notabilités, pour la notabilité de la ville d'Ikoni. Et comme dja Ikoni ngodjiliwa ni wandru, kapvatsi djuwa, udjo kantsi pvanu. Eka ngapvo djuwa, udjo hondja harumwa ele bangwe lo sha dju. C'est vrai. Inu nde zawiya ya Shadhuli. Zawiya ikao ndo yalala Mze Abdou Said Bakar, almarhum Mze Abdou Said Bakar. Ikao mengoni mwa wazee wa bale twarika Shadhuli hunu mdjini Ikoni. Halafu e zawiya, e baraza hayo, irengwa ifanywa pvala shiyo la usomesa na afundishiza. Ili wahishe Usilamu ne Kur'an. Na ndjeri mweneseni mbapvi. Inamna zinu kuzendelea. Lile pvala shiyo la fundishiza. E daho la hangilo titi. Watweze kabwa wazungu, mana wambila kazikiri, msiri mtweze kabwa. Hoya. Ok. Sans blague. Nde zawiya Shadhuli, hein. Humbu mwoni ho ngapvo era ulwa ya Mze Abdou Said Bakar. Mongoni mwa wazee waka udja ne twarika Shadhuli hunu mdjini Ikoni waika ibahara. Donc, mbele kaburi lahe ngilo mwoni ho, ngapvo era ulwa. Ama Moroni ngapvo. Itsandra mdjini ngapvo, Tantsu djini ngapvo, ze raulwa izo. Tsitra makoshi ntsina udjuwa undjia, ambuho pvapvo, pvapvondze. Pvanu kana directeur wahe CNDRS nge pvanu hayimiliya délégation inu. Wandru mengoni mwa wandru wakapange dossier inu hata riwaswili pvanu. Ha jitihadi na ustaarabu wakauzifanya hata riwaswili pvanu. Ngasi uzawiya na Shadhuli harumwa mraya wa Ibodju. Pvanu ngapvo na dunia ilo bishoni rilindao. Omsihiri uwo, e partie ya mwando hule iwaha tsahaya na boroti. Sha e baraza inu iwaha béton. Mana idja katowa e béton, mtsanga ne sima. She asuli ya omsihiri wa zawiya Kadiri na Shadhuli ne zawiya Rifai, izo boroti na ntsaho. Iyo ziwaha o wakati wahe e ntsahaya au 16e siècle. Wabali wa kaswida. Ngazezi wa pvanu, ngaridapvo Fundi Haziri. Fundi Haziri yo place emblématique tsena yo mdjini Ikoni. Idjihundra harumwa tarehi. Idjihundra harumwa mraya wa Ibodju. Mraya ikao ndo mimi nazaliwa. Pvanu ndo pvo Fundi Haziri. Pvanu ndo pvo Fundi Haziri. Udjihundra harumwa mraya wa Ibodju mdjini Ikoni. Miongoni mwa ze place historique. Ngamdjorenga foto pvanu nimweneseni ezandzihwa pvanu. Apvo minara mili pvanu, mwonao, Amadou Sadou pviri, undru wa pvili. Ndeze patrimoine toujours, hein. Wasa ngwarao le domino pvanu, mwonao le domino kalire wao. Ngwarao le karata, ndele bango la Fundi Haziri. Bango la salamu ndraru. Apvo nge yapvo zo rikandza rimweneseni ya ukana ngasi pvwadzima ne délégation yahe UNESCO, waka udja visiter omdji wa Ikoni, indjiao harumwa e cadre yahe classement mondial du patrimoine, classement culturel du patrimoine mondial. Iyo namna kwezi rakandza rimwoneseni mbapvi. Izo riensho pvanu. Pvanu ngarizungusa hunu, ngariso bishoni. Lupvalo ye notabilité swafi. Voilà. Riwaswili ze pano, mwana ze pano za ukantsi, zo place fundi hazir. Izo pia wandru kantsi pvanu wanamdji, nde wanamdji wako kantsi, wambe ze habari zahao. Sha he manotable parantsi de dju. Par ici, une place. Ngaridjo uhwenda, mwana minara iyo. E place ya fundi hazir. Wala ngapvo Azir, ngapvo fundi hazir. Izo pia wa madzina histoire ya ho mdji wa Ikoni. Pvanu ngapvo na hasa hu. Ah, ah, ndo bangweni. Asa si hula. Ngaridao, ngarisao bangweni. Ubangweni, unu Ikoni, omtsambuntsi, ngapvo ubangweni, omra bangweni, ndo borisi hao, ngapvo ndo mra tsena, urina minara mili tsena. Ya waho ambese o deuxième. Voilà, minara tsa iyo. Zinu pia ikao dja hamvu na nkodo, zaka waha pvanu. Voilà. To celebrate a wedding. Sa inu, sa rwaswili place bangweni. Inu tso paro bangweni pvanu. Voilà, inu historique hazo pvanu. Wanu wandru hantsi wabanike tarehi, nde mbaba, ne mdjomba, ne mwana, ne mdzadze, namna wafanya, iyo geste honesa. Here you find the father of Ousmane, mother of Ousmane, and the son. Voilà, ezi dakika tsa zila. Voilà. Ezi dakika tsa zinu, kapvatsi zinu tsena. Ezi dakika zinu, wanu wanashe wahale kwadjoka udjuwa undjiya, ubangweni waona ntsavuho, ha ungoma. Wao kwaoneha. Wodja wavae ze nguo wabaye matso, wadja pvanu, wadja wahimi, wangalia kati pvalo ntsavuho, hau pvalo ndrongoo za mdji, zilo bangweni. Nde zidaka. Après zidaka zinu, zi daraja mbili, ngapvo zidaka ko, ze côté zo mbili ngizo ouvert, ngapvo zidaka ikao, e côté ndzima ubala, wafanya mavalizi, mndru atranguwa, hata zindru, wahamba hindru. Ngono, izo nde namna kandza rimweneseni. Apvo nge pvala wanawashe wa maada na mila, wa kiasulia, ikao kwadjakana ruhusa wende tengweni. Nongo wandzo waone ndrongoo zidjiriyo, wodja wateze leso wabaya wabakisha ne matso. Wadja hima harumwa madzodzo yao, hamba nde zidaka ili waone zidjiriyo. Voilà. Wayo! Saidou! Allez, explication qui sont où ? Saidou! Saidou! Ngarendao hamba hamba na mwenesani. Namna zindrongoo zinu zifanyishihao. Nganyi pvwadzima ne matangazo ya Comores Hebdo. Ushangirizi wa DG Agodan Bahauddin Youssouf. Depuis Ikoni, rimwonesa uni délégation ya UNESCO ifanya visite. Encore une deuxième échelon, troisième échelon, wenyi ntsanu, le propriétaire de deux voies. Wenyi ntsanu, cinq voies. Puis après, il y a ceux qui, normalement, attendent à ce qu'ils deviennent des hommes pleins, on les appelle des hommes complices, mais on les appelle les gouzis. Ça veut dire il est prêt à entrer sur la scène supérieure. Il s'appelle gouzi. Gouzi ndrere, ça veut dire qu'il commence à vieillir un peu. Il attend aussi les fiançailles, les activités coutumières qui s'organisent. Et il attend, il attend. Possible qu'il passe, possible qu'il tarde un petit peu parce que question de fortune aussi. Oui. C'est là où on a pensé à l'industrialisation de la culture, dont le hada et le mila. Donc il y a un projet qui s'appelle, et à la fin, il y a le Warozima, le Nekofia, là où il y a le grand, la place là qui a le petit, ça c'était l'histoire. Ofula, Fuli Haziri, c'est Haziri, ouais, il a mis Sirou, qui d'une situation guerrier a porté un Silawe, un de Mdjoezi vers ici, il l'a mis ici, il l'a mis là, personne n'a pu le bouger. Comme quoi il était aussi géant, c'est pour cela qu'on a fait ces signes emblématiques de, ils étaient très, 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 très grands. Et à la fin, quand on arrive au sommet, là, la décision est faite, on peut partir vers là où vous venez, ce qu'on appelle la place Ntsidjou, là où tous les Ngazidja, là, l'autre place s'appelle aussi Ngazidja. Merci. Oui, vas-y, prends le chemin, s'il vous plaît. Ah, il faut pas. Ça va, ça va. Pvanu ngaridjo harumwa place ya Bangweni, Msa Hazir. Pvale ngapvo Funi Hazir, ngapvo Msa Hazir. Wo mwana wahe. Ngaridjo ramweneseni, zo pia ndeze histoire, hein. Ndo Funi Msa Hazir. Kaombe namna iyo, apvo sa udjo pvanu djo kaendelea. Apvo ndapvo renda pvasa inu, ilo Bangwe tsena, lo na minara pvanu. Yo toujours, c'est l'histoire d'Ikoni. Quand c'est la Médina. Doucement, les enfants. Wadzadze tsawanu. Wahimi washangiria zendjema zinu. Wabarika wadzadze walo ma place. Sawa, hudja, hudja. Marahaba, marahaba. Amina we. Sa rwaswili place ya Msa Haziri. Mwana wa minara yo toujours, yo nde histoire, hein. Place Msa Haziri. Harumwa na oneseni mbapvi, bienvenue à la Médina d'Ikoni, ville fortifiée et héroïque, symbole de la résistance et de mémoire collective. Voilà. Nsomba bidjo. Voilà. Et hadisi tsiyo, hein. Mdjo usoma basi. Voilà. Ngasi pvo Bangweni ha Funi Msa Haziri. Ngamwona zila zidaka tsa zinu, mwona zidaka izo. Yapvo izo wandru wamengo wana ngoma pvanu, wanga wana shuhuli, wandru washe wo kodi ngoni ho, wala watsulolwa he adaraha, ka ukwana djo woniha, e matso yaho ze sura zo kandjo woniha raha, udja watsatsa harumwa zidaka izo, wado wona hamba pvi hunu, eze shuhuli. Mana pvo, ngamdjoka hale mndru atsulolwa raha, ika djunda tengweni, ika djiwoniha tengweni, ze sura zazi kazile pvahanu. Sha o ustaarabu udja. Ena mndru ngudjidai. Donc, nous sommes à Ikoni ce mercredi 24 juin 2026, depuis 15 heures. Nous assistons à un événement d'accueil de la délégation de l'UNESCO pour une mission d'approbation pour la validation des sites. Historiques. Ça répare, on donne les haraka. Sa rilawa Bangweni ha Funi Msa Haziri ngasi hao Zambwani. Avant. Allez-y, là, viens. Sa rwaswili pareni. Ngaonesiwao le paya la, linu paya, le paya lo tsi pvala hwamba hindru. Lo paya ni pvahanu pvaho, walozi wokantsi, wambe ze habari zahao pvanu. Halafu likana uhandza pvanu hale sha ustaarabu pvo hadja, zenyi handza zitolwa, watra béton. Zentsapvo tsa zinu. Iyo nkasi ifanywa yapvo, iyo nde ze rames za ufanya mndru ya rame, au large de la mer, avec les pirogues. Ça, c'est utilisé, Si on amène la pirogue vers la pêche, à la pêche. C'est ce qu'on appelle casse. Casse. Et si, par exemple, un pêcheur en difficulté, il soulève son casse en haut, cela veut dire qu'il est en détresse. Il fallait le secourir le plus vite possible. Pardon. Inde misi. Wakati hale kapvadjaka unuzi wa ulowa. Naelewa, wandru wafanya ze misi zinu ha miri, wandru watsine magozi. Ufanya ze yamba mtisi. Iyo nde kwa ze mfi za djunga. C'est avec ça qu'on a acheté la première. Ngapvo na tsapvo tsa zinu za ntswa pvanu, décoration tsa zinu. Les cœlacanthes, voilà. Pvanu Ikoni, c'était parmi les villes qui pêchaient les cœlacanthes. Voilà, c'est un cœlacanthe. Ikoni, ils ont pêché à peu près cinq cœlacanthes à différentes années, hein. Voilà. Ils sont allés à bateau. Shinu ikale. Shinu, shinu na mtsi. Voilà. Bon, on avance. Inti. Allez, on y va, on y va. C'est l'animal le plus vieux de l'histoire. C'est, non. C'est le père, Djama, c'est le père de ce monsieur qui a pêché la... Merci, monsieur. Au revoir. Le père de ce monsieur, c'est lui qui a pêché le premier cœlacanthe. C'est le père du monsieur. Il a été pêché ici, c'est son père qui a... Voilà. Ah, la taille, la taille, 80 comme ça. Attention. Allez, on y va, on y va. Salari rohao. Maintenant, on va continuer la visite. Ngasi hunu Ikodjo Mrambwani, voilà. Ili rimwoneseni mbapvi le paya, le paya laha. Yaka pvanu, bon, apvaha ndru ntsongo sise namna ndzao. Sha hale le fumba bere pvanda ndzinga sise. Ya ntsi ze misi zahe yapvo nge yarohe. Donc, mais dernièrement, il m'a dit choisis entre Thiaroye et Mboro. Mboro. Où je veux aller ? Mboro, c'est bien, ouais, parce que c'est plus calme. Ouais. Tu es en C'est une zone touristique presque. Voilà, voilà. Ah, on voit les Sénégalais. Ouais, ouais. Moi, j'ai fait mes études là-bas au Sénégal. Je connais Mbour. C'est un lieu touristique. Un bon endroit. Mbour. Bon. Ngaribaliao e mwenese toujours délégation narendao, sanga sopareni. Les métiers du goût, boulanger, pâtissier, charcutier, les métiers du vivant, vigneron, les métiers du tissu, maroquinier, cordonnier. Wadzadze washangire ze ndrongoo zinu. Tamaduni tsu iko ina na tricot. Il s'appelle le Bounari. Et dessus, on retrouve quatre postes de surveillance. Ces postes de surveillance-là servaient à, s'il y a un danger ou une invasion malgache. Derrière, là-bas aussi, on n'a pas eu le temps de passer derrière, là. Pour vous rappeler, nous sommes à Ikoni ce mercredi 24 juin 2026. Vous êtes avec votre média Comores Hebdo pour assister à la visite de la délégation de l'UNESCO venant à la Médina d'Ikoni pour un projet d'approbation de patrimoine culturel sur le classement de patrimoine mondial de l'UNESCO. Voilà. Et on fait le tour d'Ikoni, on fait la visite, et on fait les sites historiques. Et on avance petit à petit. Maintenant, on est en direction vers Bishoni, place emblématique de la ville d'Ikoni. Vous êtes avec Agodan, DG de Comores Hebdo, pour faire part de cette délégation, la visite de cette délégation. Bon, ngasi en face ne place, ngaridao Bishoni, ngasi en face ne le mont Djabal, voilà, ce qui parlait de Djabal Ikoni, voilà, c'est le Djabal. Namna mwana mlima uwo, apvo wandru lima mhogo apvo na ndrovi, na apvo mwana she pasisho yapvo. Zo, tsena zo udjiva mhogo udjivana, bado mhogo udjivani. Udjiva swafi. Kasha mhogo walo djivani Ikoni, harumwa Djabal iyo. Wo katoku wahi waho, hautso ivara udjaka uhoha. Izo nde ze siri. Iyo nde pvahanu mwana uzipasizo, pvala nde pvahanu wanashe wa Ikoni. Wakauluha djuhule, udjivuriza. No watsirengwa ne mbushi wakati wahegere hayi mbushi akandza attaquer e Ngazidja en passant par Ikoni. Ngarisa Bishoni ngapvo forte délégation tsena wa Ikoni ifanya accueil yapvo Bishoni. Na mbwengela mkarme ze caméra zatru mdje mwone tsena. E Sahara ne suba yangiyo ho Bishoni ngarilinda yapvo. La paraphrase na mangareni mahala pvala. La délégation est guidée par des fanfares aussi, hein. Kaswida. Office municipal pour la conservation et la protection Du patrimoine, hein. Voilà, tout à fait. Voilà, merci beaucoup. Ok. Voilà, ouais. On avance. Ngamlao harumwa site lo pvandru mwa Aidarus. Ngarida harumwa site ya sahi lo pvanu, jumba la mbwando Aidarus. Donc ici, c'est vraiment la Médina. On est entre Ikoni. Juste derrière nous, c'est la place Bishioni. Et ici, nous allons voir le palais du sultan. Non, ça s'appelait Daria Msiu. Le palais s'appelait Daria Msiu. Mais aujourd'hui, il porte le nom de Daria Msiu. Mais aujourd'hui, il porte le nom de palais Daria. Parce que c'est l'architecte qui l'a construit. Ewa, Aidarus par Daria Mswali, hao. Voilà, aridjo mwonesani pvanu tsena sa rawaswili pvanu Bishoni. Aidarus wo ne ingénieur yakahuiwa hao. Ari wo Mndzuwani wa Shidomoni yakahuiwa para Aidarus. Sha ele jumba tsa ilo para doha lobi? Doha Mswali, Daria Mswali. Ndo Fatima Karibango yazalwa. Enyumba tsiyo Fatima Karibango mengoni mwa wazade wa mwando waka ma révolutionnaire wahe histoire ya mdji wa Ikoni ne Ngazidja. Voilà. Nde Daoud Ali Mfaume yatrende yalola handani hunu Ikoni. D'accord. Mwema la marahaba. Voilà. La place de Daoud Said Ali Mfaume. Zila dakatsa zila. Zilo watungizo, sira za lwahale. Ndo Aidarus. Risa ngarinjao Bishoni, ngaripvira pvanu msiru wa bwana. Wo msiru wa bwana pvanu tsena, ngapvo histoire pvanu, pvanu ndapvo Ali Swalihi, le jeshi lahe, yakadja lifamiwa Ikoni, harumwa zipvandre zinu, e place inu pia. Mana ondroka, temizinga kaudiha, ani mndru akandze nambia ndjo msirini. Il y a eu 11 morts sur place. Harumwa gouvernement ya Ali Swalihi, hein. Karina udiwaza. Ardu samisha karina udiwaza. On avance. Mwana le Bishila, mwana le Bashia, ulemengu. On est déjà arrivé à la place emblématique de Bishoni à Ikoni pour accueillir la délégation de l'UNESCO pour la visite de l'approbation des sites historiques. Sawa. Kawo zina zirengwa ame. Kwezi, hama nde namna mwonao watukufu waridjiliya pvanu, watukufu wanu ngwandjiyao. Hamwa ye présidence aswilia, hamwe le kabiri djewe, baanda ne hapvo ngwandjiyao. Wanu mavazi koyi ngamwonao. Awa pva délégation ngendjiyao kabiri djewe. Nde jumba la Said Ali Mfaume. Kabiri djewe, ili Warenja. Walililie, walikome, waliluke, wadjuwe waone ne fasiri ya li kabiri djewe. Apvo nge e palais ya kabiri djewe kwezi, ya kifaume, yaheze nyifaume zahe Ngazidja, zapvira pvanu, watukufu wanu ngwadjo pvira wandjiye, wadungane na Monsieur le maire, na Madame la députée, ukao wa ma autorité wastahiki, wadjuha pvanu Madame la députée tafadhali, djuhe mdunge le tengwe, wakati wa makhsus. Ikoni, en pompe, pour l'accueil ya délégation, mwana, wala, no mdji wa Ikoni. Délégation tsengo, tsengo, udja toujours. Linu, le azma ya leo, hata radjihundra pvanu, rilahiki watukufu wanu. Watukufu wanu, wala harumwa ntsi za mbali na mbali, ma Japonais, wa Farantsa, ma Saoudiens, ntsi zindji kabisa. Wadje washuhudiye, waone ze athari muhimu zilo pvanu Komori, basi harumwa izo, eyapvuwa ye emfi, ndele kabiri djohe. Ukao, ndele daho la kifaume, zapvira wafaume takribani 12. Enamna kaudi tareha dera, kaudi rambiwayo. Haizo kwezi, ngaridjo stahamilia, wapvire wandjia mwele daho la kifaume linu. Angali walipvirilie, haukaya makalima ya badili ya tsuhamba, walivisite, sha. Délégation tsongo udja mbapvi mbapvi, hein. Wandru waka visite mdji wo. Bajirafili apvandza ndjao, docteur Bajirafili, quand on le représente à UNESCO. Iho Farantsa, au niveau ya Comores, hein. Upvezo matso hu, kinyume ya ukaya, rambe ngarandzao, riwadunge, ritefitso kwa kwaono, izo kwaono za kolazi. Ngamniko e mwanama Hadji Inusa, consultant, Monsieur Nono, yadje, yatetele mbapvi ba. Tafadhali, Monsieur Nono. Hama ni namna mzionao usiku wa leo inu. Unu usiku muhimu kabisa, usiku ikao ye dunia harumwa le jumba kuu libaharao wa utamaduni ha daraja ya dunia, UNESCO. Yapvo ndo pvanu pvalala wa ustaarabu no utaalamu ne culture yahe dunia. Leo watsauza o usiku wa leo inu, tarehi 24 yaho mwezi wa juin. Wadje harumwa ye midji yahe Ngazidja ilo na ze athari. Ilo na e majumba. Sarwa sulihi umoni mwe kabirja. Pvanu ndo pvalala mdzadze na mbaba wa Shuma, Said Ali Kamal, nana Said Ali Kamal. Inde tarehi, mana wala wafaume, lazima wazalala mdjumba ya kifaume lahao. Sawa. Nde mbaba ne mdzadze ne mwana. We Prince. Mbaba yaza Shuma. Prince Said Ibrahim, yalala uhari yapvo, Allahu yarhamu. Ohi Shuma na mdzadze wahe. Ndo walala pvanu makaburi mayili yalo pvanu. Inde palais royal yakana ufaume, unu kabirjewe. Ndo msiri waka pvanu waka udoswalia, ngamwona talo shafanywa apvo. Bwe la Kongwa laka utsomwa harumwa sima, harumwa ntsahaya plutôt. Yo iwa ha ntsahaya. Kamba kazi ntwaziwa, reka ke sima idja Komori. Au 15, 12e siècle. Donc ici, on touche principalement les métiers de maçon. Mwambiano kana e visite inu ishangiriwa ne député ya Bambao, Madame Mariam Adamsa, ishangiriwa ne maire ya Baba ya Mbwani, Ali Nahuza. C'est les gardiens. Sécuriser, voilà. Sécuriser les voies. Mwona, wala msari harumwa e salle de conférence yahe palais royal, hein, tsa inu. Zinu zipvandro za dukanso fanya mabundjilio. Tsa izo, zo zipvandro. Ika mfaume ngu paro wandru wadja wanike instruction. Zinda zila zidaka razo no muhatwa. Na mriko hawo kadja wana idaka mada shina tsidjari barizi hunwa. Shiningi sho hatru, pvanu mdzadze wangu yakauloziwa, haya, da pvanu, shida kaisho. Ziboro tingizo ya pvatsa pvaha. Ngamwona talo shaka hali. Izo ntsaho na ntsahaya. Voilà, tsa izo. Yo ntsahaya. Yo kati ya kahundra raha djake sima idja Komori. Yapa sima kapvadjaka sima, kapvadjaka shuma. Kapvadjaka mtsanga kukaseri. Na pvo ngizo na mvurani za djawa. Mutso tabe to ntso abidi nge vudjao. 16e siècle. 16e siècle, le djumba la wahao. Ngamshawa, nyumba inu iwaha au 16e siècle. Voilà. Pvanu mfaume ndo kantsi angalia wandru wadjao. Ma garde corps wahe. Zidaka izo angalia mdru kandza djenkodo. Hunu hoparwa kabiri djehwe. C'est-à-dire, kabiri djehwe shikomori, hena mdru kawe kadjuzi ngara upanga ya wana, eka djupvira e présidence yinu, e palais royal yinu, eka djupvira hunu. Parce que inu palais ikao, à tout moment, peut avoir de la guerre. Donc, avec guerre idja, ibidi ndo kweze mpanga, neze mbinga wane. Voilà. Eka kutsudjuwa wana apvo, apvo kutsipvira libavulini. Sha pvaha, ustaarabu udja. Ena mdru tsopvira. Ngarendja harumwa le fuko la mfaume ndo lala. Sawa, wanu nde mfaume ne mdrumshe, exemplaire iyo. Voilà. Wo nde mfaume ne mdrumshe. Awa pvasa wazingiziwa ne député wahe Bambao, na ne maire wahe Bambao, ya Mbwani. Ne historien rilo pvanu, Abdoulaye Said Soilihi. Voilà. Nde chambre à coucher, nde chambre à coucher. Ça, c'est des habits de quel siècle ? Des habits traditionnels. C'est à partir du 16e. 16e, voilà. Donc, c'est plutôt 16e siècle. Sahara na Subaya. Maintenant, on va faire visiter leur chambre. Ah, voilà. Yo ndo mshanani, c'est les toilettes. Ici, c'est la chambre à coucher. Namwona, oneze habari zafanywa hapvo. Ah. Namwone talo shia hali, ne zidaka, nde zila zidaka zo hatwa. Tsa izo, pvale ze nguo zidiho pvanu, mana kapvadjaka valise. Mndru kuteze nguo yapvo ya pvere ya kazi, kapvadjaka fer à passer, kapvadjaka hindru. Ndo utsofua. Wakati iyo namna ramba histoire, kapvadjaka sabuni. Wakati shambwa arita. Ngono arita inu mfulia hunu. Ila miri yaka hunu, yaka utweze grain za arita, ndo ufanya sabuni. Ufulia. Iyo nde histoire narambilwa. Inde taloshi, hein. Iyo ntsi haya basi, hein. Kapvatsi sima pvo toujours. Iyo ntsi haya, tiyo, ça tient jusqu'à maintenant. Iyo ntsi haya ndruvu. Yaka upvahwa isingiziwao. Voilà. Apvo ngarendao. Rumani seni pvapvo wasi toujours. C'est l'ancienne construction. Vous voyez ? Voilà. On avance. Pardon. Ngasi ukabili djeo mdjini Ikoni, harumwa Palais Royal. Le jour de la semaine africaine. Voilà. Oui, c'est la princesse. Cette tenue, ah, ouais, ouais. Quelqu'un qui n'a pas fait le mariage, il n'a pas le droit de s'habiller comme ça. Ah, il n'a pas le droit. Oui, oui. Mais elle sera bannie directement. Ah ouais. La tenue que vous voyez là, c'est une tenue traditionnelle autorisée uniquement aux gens qui ont fait le grand mariage. Celui qui n'a pas fait le grand mariage n'a pas l'autorisation de s'habiller en sare soubaya. Une fois qu'il tente de s'habiller, il sera banni socialement. Voilà, c'est l'histoire. Tsi nda apvasa, rwatsufanya, tsontsa wavaya, wadjana sika pvala ngonizo. Ah, tsi nde kena, we, sukuti, we, mafiti, yo, ketsi. Sha sare na soubaya, yo, ke, voilà, ni mratsufanya anda. Tsa iyo. Apvasa ine mndru amba ende kina. Bari hende manga. Ah oui, on voit, on voit. Ridjo fanya. Ah oui, ende kina bari nda bac plus 5. Ya, ridjo fanya. Kwa ba ngani pesa ndo ulo dukani. Sha izo, uzo twa sinyani, zidja ho dahoni, kamwe ngolole heyanda. Chers auditeurs, auditrices, nous sommes avec Comores Hebdo Média d'Ikoni, un média qui vous fait part d'une délégation de l'UNESCO pour visiter la ville d'Ikoni sur les cartes de classement des patrimoines mondial de l'UNESCO. Voilà. Là, on est là. On essaye de vous montrer un peu comment la visite se déroule. Tsa izo ze nyumba mwana hazi yo. Ikoni, c'est une médina. Voilà. Ça, c'est... Parce que je suis, à chaque fois que je viens, j'observe l'écartement. Bon, il y a réfléchi. Et ça tient toujours, hein. Mndru akamsiri wahe mfaume, hein. Exactement. L'image de la ville, de la ville d'Ikoni. Vous êtes avec Agodan, DG de Comores Hebdo, pour vous faire part de cette visite de la délégation de l'UNESCO à Ikoni, ce mercredi 24 juin 2026. Nous sommes déjà au Palais Royal Kabir Djohé, qui se trouve... Nous allons commencer cette cérémonie avec un programme bien précis qui va nous parvenir à un moment très précis. Excellence, je vous invite, Monsieur le maire. Apvasa, marenga mapicha, namtowe, namlohe obuhari, namlohe obuhari, apvaha ngarandzao vue yahe visibilité yahe litengwe, ili wadjeni watukufu wahatru wa... Oui, oui. Excellence. بسم الله الرحمن الرحيم. Voilà, voilà, voilà. Ngarandzo ripve fatiha pvanu kwezi watukufu, madhwamana wahe Bambao no mdji wa Ikoni kwezi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, madhwamana wahe Bambao ya Mbwani kamili, madhwamana wa mdji wa Ikoni kamili, razi wenyi marengo, wenyi karari, madhwamana wa hadada hatru wa mdji wa Ikoni Bambao ya Mbwani, makadre de haut niveau, mashababi, marengeza tengwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watukufu. Ngamwoneleo harumwa discours ya dakika ndzima, harumwa Shifarantsa, ili wadjeni waridjiliye watukufu, washinde wadjuwe mana rahima pvanu. Mesdames et messieurs les représentants de l'UNESCO, du CNDRS, des institutions partenaires, honorables invités, mesdames et messieurs, en ma qualité de maire de la commune de Bambao Yambani, j'ai l'immense plaisir de vous souhaiter la bienvenue dans notre commune et dans la ville historique d'Ikoni. Votre présence parmi nous nous honore et témoigne de l'intérêt porté à nos 14 patrimoines porteurs de l'histoire, de l'identité et de la mémoire de notre peuple. Depuis septembre 2025, la commune de Bambao Yambani s'est engagée avec détermination dans le processus de la préservation et de la valorisation de ce patrimoine culturel. À cet effet, nous avons créé l'Office municipal de la conservation et de la protection des patrimoines et nous avons également nommé un directeur général pour assurer la mise en œuvre des missions stratégiques et veiller à la bonne gouvernance de ce patrimoine exceptionnel au bénéfice des générations présentes et futures. Conformément à un acte de donation établi par un notaire, la commune a officiellement transféré à cet office la responsabilité de la conservation et de la protection, de la gestion et de la valorisation des patrimoines concernés. Je tiens à adresser mes sincères remerciements à l'UNESCO, au CNDRS, ainsi qu'à toutes les délégations présentes pour leur accompagnement, leur expertise, leur implication, leur engagement solennel, ainsi que leur confiance. Mes remerciements vont également à la population d'Ikoni, aux notables, aux femmes, aux associations, aux jeunes et à tous les habitants de Bambao Yambani dont l'engagement a permis de préserver cet héritage exceptionnel. La commune de Bambao Yambani demeure pleinement engagée pour accompagner cette démarche jusqu'à son aboutissement, avec l'espoir de vous voir nos patrimoines officiellement reconnus au niveau mondial le 25 juillet 2026 en Corée du Sud. Au nom de la commune et toute la population, je vous souhaite un excellent séjour et une visite enrichissante. Soyez les bienvenus. Vous êtes ici, chez vous. Merci beaucoup. Marahaba kwezi watukufu. Excellence, Excellence, Monsieur les ambassadeurs, officiels, techniciens, je me mets derrière l'expression de Monsieur le maire de bienvenue pour vous souhaiter la bienvenue en terre iconienne. Vous êtes ici devant vous, ici à la place Bishioni. Les historiens savent très bien le contenu de ce lieu mystique, mythique, historique. Mais en définitive, c'est un lieu d'histoire, chargé d'histoire. C'est un réservoir de bravoure, de courage et de dignité. Vous êtes en place Bishioni, là où se situe le palais royal Kabiri Djeu. Kabiri Djeu qui a vu les premiers pas de l'éminent philosophe, poète Mbaye Tambwe, qui est l'équivalent de Ahmadou Hampâté Bâ et Cheikh Anta Diop en Afrique et de Shakespeare en pays de Galles et de Socrate en Europe. C'est un monument, c'est un homme histoire, c'est un ethnologue. Il est né ici, derrière le palais que vous voyez. Levez-vous, regardez ce palais. Il a sa valeur que vous venez examiner les potentialités iconiennes et bambaoniennes dont dispose la région de Bambao. La foule que vous voyez ici venait de tous les villages environnants de Ikoni, parce qu'ils viennent ici vous montrer, exprimer leur attachement à leur maison commune qui est le Kabiri Djeu. Le Kabiri Djeu qui est un centre de décision, un centre culturel, là où se sont prises les grandes décisions au niveau régional, au niveau national. Les historiens vont un jour trancher et ils vont dire comme moi que lors se sont discutés ici, se sont menées ici des discussions qui ont abouti à l'unification des Comores sous l'égide de le roi Saïd Ali Omar, Ben Omar. Vous êtes ici en visite à Ikoni, au Kabiri Djeu, pour examiner vous-même l'état de Kabiri Djeu. Et vous le voyez très bien que Kabiri Djeu est debout. Aucun de ses membres n'est amputé. Il est debout. Son Excellence, docteur, l'ambassadeur, notre frère Bachrafil vous dira, c'est lui qui nous a fait le premier diagnostic, qu'il est fatigué, certes, il est fatigué, certes, mais il peut être sauvé. Regardez-le, examinez-le, venez-lui en secours. Il est certes vieux, mais robuste, debout. S'il vous plaît, occupez de lui, vous, vous êtes le docteur. C'est un mot symbolique juste parce que on n'a pas prévu de protocole d'accueil, on n'a pas mis de protocole pour des échanges de discours. C'était juste vous montrer, vous exprimer l'attachement que nous avons envers notre vieille histoire qui est représentée par le palais royal qui a vu se succéder presque 17 rois. 17 rois se sont succédés ici. Ici, le Kabiri Djeu, non seulement qu'il est symbolique pour la région de Bambao, mais aussi il représente parce que c'était la capitale, le lieu de décision de la ville de Ngazidja. Donc, ainsi, la ville d'Ikoni et la Bambao tout entière me charge de vous dire merci et que nous espérons que vous allez examiner les possibilités de lui accorder les soins adéquats pour que ce grand géant ne disparaisse pas un jour aux aléas climatiques. Ainsi alors, la ville de Ikoni, le Bambao, vous remercie infiniment d'avoir fait le déplacement. Vous êtes le médecin attendu pour ce vieux malade. Mais un mot particulier à l'ambassadeur sénégalais, son Excellence, Monsieur Pierre Faye. Veuillez applaudir Monsieur Faye. Ainsi dit, nous vous invitons, chers officiels, de faire le déplacement vers le Madrasatoul Fath. Et j'invite monsieur l'ambassadeur de l'UNESCO, sénégalais de l'UNESCO, Pierre Faye, venir prendre, nous accorder un mot au nom de la délégation. Bonjour tout le monde. Monsieur le maire, mesdames et messieurs les distingués invités ici présents, c'est avec un réel plaisir et un immense honneur en tant qu'ambassadeur du Sénégal à l'UNESCO et également en ma qualité de président du groupe des ambassadeurs africains à l'UNESCO, et membre également du bureau du Comité du patrimoine mondial, de venir répondre à l'invitation de mon frère, l'ambassadeur docteur Barjafil. Je pense qu'il mérite des applaudissements pour le travail énorme et de qualité qu'il a effectué sur ce dossier extrêmement important. Et je pense que le directeur exécutif du Fonds du patrimoine mondial africain, docteur Albino Jopela, qui est là également. Je nomme docteur Albino Jopela parce que je viens de Dakar où pendant 4 et 5 jours, nous avons examiné pas mal de dossiers soumis par des pays africains et que le groupe africain et le Fonds du patrimoine mondial africain a la responsabilité d'accompagner jusqu'à l'inscription sur la liste du patrimoine mondial. Et donc, je peux d'ores et déjà vous dire tout le plaisir que nous avons d'avoir travaillé sur ces dossiers-là. Et nous osons espérer que durant la 48e session du Comité du patrimoine mondial, les membres du comité pourront valider l'inscription du site de Médina sur la liste du patrimoine mondial. Je forme le vœu que ce site extrêmement important, témoin de l'histoire, puisse être non seulement inscrit, mais avec l'accompagnement de tous, être valorisé pour occuper la place qui est la sienne sur la liste du patrimoine mondial. Je remercie tout le monde. Je ne compte que des sœurs et des frères ici, au niveau de l'île des Comores. Vous savez, les liens particuliers qui unissent le Sénégal et l'Union des Comores. Et c'est des liens d'amitié fraternelle, de coopération fructueuse. Je voudrais donc sur ce vous exprimer toute ma considération fraternelle et le plaisir que j'ai de partager ces moments de fraternité, de ces moments de convivialité ici aux Comores. Merci à vous. Merci, Excellence, Monsieur l'ambassadeur. Nous invitons Excellence, Monsieur Valéry Freland du groupe Alif. Merci infiniment de me permettre de vous remercier. Monsieur le maire, Madame la députée, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, tous ici présents, je voudrais vous dire un grand merci au nom de la délégation d'experts qui est avec nous aujourd'hui, qui vient pour l'essentiel de France, Expertise France, l'Institut national du patrimoine, les Compagnons du Devoir, l'école de Chaillot, mais aussi ceux qui ont contribué à faire que les médinas des Comores soit présenté au patrimoine mondial de l'humanité. Naturellement, notre ami l'ambassadeur des Comores auprès de l'UNESCO, qui a déjà été beaucoup applaudi, mais je crois qu'on peut encore l'applaudir parce que vraiment, il a fait un travail incroyable. Je veux aussi remercier le directeur du conseil scientifique qui a travaillé beaucoup depuis longtemps sur ce patrimoine et puis l'expert italien qui a travaillé sur le projet. Monsieur Simonis, voilà. En fait, c'est un voyage extraordinaire auquel la délégation et moi-même sommes conviés parce que à chaque fois que nous visitons une nouvelle médina, à chaque fois, l'accueil est encore plus chaleureux et l'esprit de chacun ici est encore plus enthousiaste. Donc c'est une histoire magnifique parce qu'à chaque fois, c'est toujours plus beau. Il est vrai que, très honnêtement, vous voir tous rassemblés ici, dans vos tenues traditionnelles, femmes et hommes, c'est absolument magnifique. Vous êtes vous-même déjà une part de ce patrimoine. Avec votre tradition, vous êtes le patrimoine immatériel vivant des îles des Comores. Et je peux vous dire qu'avec ma collègue Laïa, qui est aussi chez Alif, comme moi, on va rentrer avec des photos magnifiques. Tout notre rapport annuel 2026 va être consacré aux Comores. Moi, je vais vous souhaiter bonne chance pour l'inscription au patrimoine mondial et vous dire que on sera à vos côtés. Alif, on a déjà soutenu dans le monde 600 projets en moins de 10 ans. Et l'année prochaine, on va organiser aux Émirats, à Abu Dhabi, une nouvelle conférence des donateurs. Et on va mettre votre projet des Médinas parmi les projets qu'on veut soutenir et pour lever de l'argent pour pouvoir vous soutenir. Donc il faut qu'on soit tous ensemble dans cette direction de manière à pouvoir être au rendez-vous de la restauration et de la vitalisation de ce patrimoine exceptionnel des Médinas des Comores. Encore une fois, un grand merci de m'avoir invité, monsieur l'ambassadeur, parce que vraiment, c'est une histoire magnifique qui s'est passée ici et qui se passe ici. Merci à tous. Merci, monsieur le maire, pour votre accueil. Et enfin, nous invitons docteur Jokela, directeur exécutif du Fonds mondial pour le patrimoine africain. Je vous remercie. Bonjour à tous. My apologies for not being able to speak in the language that you can understand. But I'm from Mozambique, across the channel. So I'm very close to you in heart and geographically. Ye mwananyasi yuparwa Jopela, ikayao hanguha harumwa yentsi ya Mozambique, haonesa ye zesama zahe holiho ndo mrongoo ndo ha Shingereza, madama ye Shizungu katsushizingara hakuu. On behalf of the African World Heritage Fund, which is a Category 2 center under the auspices of UNESCO and the Africa Union, I would like to express our deep gratitude to the people and the government of Comoros for this kind invitation. He le dzina lahe association, yahe fondation yahao, ngwendao na upveshela marahaba ya jimla, holiho nde ze catégorie yahe ze hazi ikao nde zifanyishihao hosoni mwe daula, eze hazi ikao nde zifanyishihao mwandziho eze site zahatru harumwa ujumbe wa daula. Today, there are 154 World Heritage Sites in Africa. There are nine countries that they have no site on the World Heritage List. So for us to witness the result of the great work that the people of Comoros have managed to achieve with this inscription, Comoros will soon be minus one of the countries on this list that has no site. Ngonosi ya ukaya harumwa ele djumbe ikao lilandzihao eze ntsi zontsi pia harumwa ye au niveau yahe mondial yaheze patrimoine ngizo 144. Baanda yapvo, nane harumwa izo ikayao zika hwandzihwa, sha idjihundru ya ukaya Komori ndo wabaliya ye beramu harumwa eze ntsi izo zontsi pia, ho mwandziho harumwa ezilizo harumwa patrimoine mondial. So I would like to end by not only congratulating the people of Comoros for this great inscription that contributes to valorize the diversity of African heritage and put it in the world map, but also to reiterate how impressive it is to see the commitment of the custodians and the owners of this heritage as we have witnessed here. And I would like to reiterate our great commitment to continue to support the long road that we will have after the inscription to now valorize and to promote the heritage of Comoros. I thank you. Hende na ubushiriya heri ho mwandziho hauka hafereshea idaula holiho ndeze hazi ikao ndezendao harumwa eze ndziya zinu, naye wajau tsena nguombo ya ukana sontsi pia ngaridjoka nkonyo ndzima, ili rishinde rizingare ye héritage ikayao nde rilo nayo harumwa randzi omuda ikao ndeze hazi zandisa hata hosoni iho ikao ngedjo dumu wakati mwindji. Baanda yapvo ngupveshelo marahaba na ufereshea ye ntsi ya Komori, holiho ndeze hazi ikao ndezifanyishihao. Marahaba. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, je vais vous demander une faveur. Celui d'applaudir notre frère Simonet. Monsieur Jedmond, je vous prie d'être à la tête de la délégation pour faire le déplacement vers le madrasa. Le directeur de l'office, Jamal Mohamed, pour faire le déplacement à une table de dégustation et de rafraîchissement. Ngari shukuriyao na upvesha marahaba e baba o mdzadze, na twawili directeur wahe SNDRS, mwananyasi mtukufu, ngarihimilia ze ndrongoo zinu, na upveshelea marahaba ye baba o kamili ilo pvanu, yakaudja idafi ye mdzadze hawo, mbaba hawo, ye kamili djo. Des délégations, wiyo wiyo, wendeleao harumwa Pardon. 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 Ze ngoma za utamaduni tsi za nkodo. Fanya kwa kuchezo bwana pvanu. wakawana ne Mbushi, wakawana no mdji wa Ikoni wakati wa zamani. Inde danse yaonesa enkodo. Yabona sambe iri mwa pvanu tsena. Na urengele tengwe. Ngasi pvanu place yo msiri wa djumwa. Ramwanese mimbabi. Ze shughuli za tayarishwa pvanu. Zinu pia za zilimwa hunu Komori. Muna utamaduni wo. Yo miwa ya sawadjwa. Wana zisani tsamba renga tshitini. Monsieur, monsieur. Monsieur, monsieur, karibu. Rimwambia na watukufu mdungao matangazo ya Comores Hebdo, ngaso mdjini Ikoni. Harumwa visite ya ye délégation ya UNESCO, wakahudja watembee mdji wa Ikoni waone ze patrimoine culturel. Harumwa mission ya uguide e commission inu washinde wapvitse za lazimani harumwa inu yambwao Apvo nge iyo inu ngedjao spécial. Délégation de l'UNESCO en visite d'Iconi. Une visite guidée dans le cadre du classement au patrimoine mondial de l'UNESCO à Iconi. Le principe locomotive du patrimoine culturel. Harumwa iguma sha Lansuri. Wanyu wenyi ngu ndo warema she iguma shinu. E jesi waka warema sambe. E wenyi ngu, mazama ya utamaduni mdjini Ikoni ya maendeleo. Nganyi pvadzima na Agoda DG wa Comores Hebdo, na mwabone zi Comores Hebdo. Naye, e visite inu ngaridjo iparisa mdjo ita YouTube. Midunge tsina YouTube ya Comores Hebdo. Ze Comores Hebdo ngizo ndraru, ngapvo Comores Hebdo 1, ngapvo 2, ngapvo 3. Ngapvo ne TikTok ya Comores Hebdo. Na mzi abonné ndje mdunge ze ndjema za ye vacances inu. Ba ridjitayarisha rimdjibizeni ha umwelesani mapicha mema marafu kama kawaida. Wanyiko wana ntsongowa, wana mahanga, ni mndru ateze guteze yapvo. Mwambe yani kana shughuli inu tsena itrendewa ne mairie wa Bambao ya Mbwani, itrendewa tsena. Photo de... Voilà, apvo nge apvo ngarideleao ne visite. Rimwene sene zendje mazia mna zendeleao. Ameleke shule ni zingo rema ma notable, ma notable rema, je viens, ma je reste. Wa pvanu washangiri zendje mazinu, wa wonesa le tour la mdji Ikoni harumwa délégation inu yakaudja pvanu wadje washangiri. Apvo nge ma je viens walo pvanu wakilio walo iho, hata mdjo ndo hudja. Wadja pvanu wahimili zendje mazinu. Mwona mna mazingara shuhuli. Sensibilisation ifanyishiha. Wazee wa mdjini Ikoni wahimile zendje mazinu wazirenge mihono mili. Ili waonese ya ukana omdji wa Ikoni mdji wa tarehi. Omdji wa Ikoni mdji wa tarehi, mdji wa ufaume, mdji wa mila. Iyo ne namna kwezi watukufu. E namna zendje mazi zendeleao. Wadzima ne matangazo ya Comores Hebdo. Eshenda shenda. Eshenda shenda hao. Eshenda shenda kedjalala. Ezi djapvo tsongo zondolo zo ndikwao wandru. Oye ndugu zatru ya. Oye Msenegali we, ha? Na def. Na def. Ya. Na def. Na feri. Lubes. Yalla dakhna. Jaajëf waay. Ngamdjuwa wana sirifa ni misomo yahatru Senegal. Ngasina wana makalima kushinda ridjitapiliya. Kazi raba. Now I'm Said Hashim. Zibara mashikonoche. Habari, mashallah, zilongo zima ngono hata dégradation ya Imarati tsanu bana. Imarati tsanu. Mashallah, mashallah. Hata wazee la sibara za kaiho za. Aibeya. Kaiho ya bezaja. Oh, wange. Rimwambiyani pvanu watukufu. Ngaridjozi ya hazi tsi hale pvanu. Ngawarengo picha pvanu. Docteur Badjirafil Kao. Wakala wahe Komori UNESCO Farantsa. Yatrendea ze projet inu hata riwaswili pvanu leo. Oui, Docteur Badjirafil, kashinda wane bwana inu. Haudja tukuze Komori, mabali ka pvanu tsi Ikoni basi, pvanu ngapvo Moroni, ngapvo Ntsudjini, ngapvo Itsandra mdjini, ngapvo midji ya Tsungulwa, ngapvo Mbese pvala Mtsamdu, ngapvo Domoni. Ili dja zinu zifanyishihe tsena. Ngapvo hena mdji ngwadji impliquéo, wadjimobilisé, ili e medina hawo ishinde iwaswili. Ngaridjo uziya pvasa. Watukufu mdungao ye matangazo ya Comores Hebdo, hama kawaida rimwambiaoni pvanu yakana leo mercredi 24 juin 2026, rangu 15 heures za djio, hunu mdjini Ikoni, ubashia wa binadamu, mdji wa Ikoni, ra waume ra washe, wadjitolea ha ulaiki, délégation, dalawa, opvondze, harumwa ntsanatsi zahe ntsi, ze ntsi zo pvondze, haudja wafanye visite, waono mdji wa Ikoni, harumwa inambwao patrimoine culturel, indja harumwa munasaba waheze classement yahe patrimoine mondial de l'UNESCO. Izo ndizo mwona pvanu leo, apvo nge, he matangazo ya Comores Hebdo. Ika uruhusu rike pvanu leo madama zinu ndjema zao mdji wa Ikoni, zitukuzao mdji wa Ikoni. Rike pvanu rimwoneseni mbapvi, enamna yale tengwe, nunana omdji wa Ikoni, ha mume, ha mshe, remazama kindru shake pvanu, wadjitolea, ili rishinde rike pvadzima, rimwoneseni. Apvo nge, ngariziao pvanu, oliho wakati namna waswili magharibi ngandjiyao, mka pvadzima na mtrangazadji wahanyu Agoda Bahaudin Yusuf wahe Comores Hebdo, raka mnikani matangazo yanu rangu hunu Place Bishoni, leo mercredi 24 juin 2026. Ngaridjo onana tsena harumwa ndjema za saya. Wa ila liqa.